Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel saya, channel yang memberikan info-info menarik tentang dunia peternakan dan cara meramu pakan ayam. Oke, di sini saya akan memberikan manfaat dari jeruk nipis untuk kesehatan ayam aduan Anda. Oke, di sini ada dua macam. Daunnya juga bisa diberikan kepada ayam dan jeruk nipisnya juga pun bisa diberikan kepada ayam. Tapi di sini saya akan memberikan manfaatnya di buahnya dulu atau jeruk nipisnya dahulu. Yang baru gabung, ayo subscribe dulu dan nyalakan tombol loncengnya agar channel ini selalu berkembang dan memberikan info-info menarik lainnya, agar juga tidak ketinggalan video lainnya. Oke, langsung saja kita bahas manfaatnya. Manfaat yang pertama yaitu memiliki banyak kandungan vitamin dan mineral. Vitamin ini berupa vitamin C, vitamin A, dan vitamin B. Vitamin-vitamin tersebut sangat baik untuk kesehatan ayam serta dapat memenuhi kebutuhan vitamin pada ayam. Manfaat yang kedua yaitu dapat menurunkan berat badan ayam. Dalam jeruk nipis ini memiliki kandungan vitamin C dan serat yang bisa membantu menurunkan berat badan ayam aduan. Manfaat yang ketiga yaitu dapat menjaga tubuh ayam dari serangan penyakit. Kandungan vitamin C ini di dalam jeruk nipis dapat melindungi ayam dari berbagai penyakit akibat cuaca atau pergantian cuaca. Di dalam jeruk nipis ini dapat menjadikan ayam mempunyai kekebalan tubuh yang meningkat dan dapat membantu melindungi tubuh ayam dari infeksi dan penyakit. Manfaat yang keempat yaitu menjaga kesehatan mata pada ayam. Tidak hanya vitamin C, juga di dalam jeruk nipis ini juga dapat vitamin A yang dapat menjaga kesehatan mata agar ayam di dalam arena atau di dalam pertarungan itu mata menjadi fokus dan tajam. Manfaat yang kelima yaitu dapat menyembuhkan sakit pilek pada ayam. Kalau kita menjadikan jeruk nipis ini menjadikan minuman untuk menyegarkan tenggorokan, kalau ayam itu dapat menyembuhkan sakit pilek atau tenggorokan ada lendirnya ya teman-teman. Tenggorokan berlendir dan ayam itu susah bernapas. Jika ayam jago itu bisa dinamakan ngorok dan harus ditangani dengan tepat. Dan cara pemberiannya saya akan berikan di akhir video dengan ulasan yang tepat dan pemberian yang tepat. Manfaat yang keenam yaitu dapat membantu proses pencernaan pada ayam. Dan jeruk nipis ini dapat melancarkan sistem pencernaan ayam menjadi bagus. Manfaat yang terakhir yaitu manfaat yang ketujuh dapat menambah stamina pada ayam. Vitamin-vitamin yang terkandung dalam jeruk nipis ini dapat menambah stamina pada ayam karena vitamin tercukupi sehingga ayam jadi sehat dan agresif. Oke sobatku, itu 7 manfaat dari jeruk nipis untuk kesehatan ayam. Dan di sini saya akan menjelaskan tentang pemberiannya. Dalam pemberian ini untuk ayam yang sakit pilek atau tenggorokan yang berlendir atau bisa disebut dengan ngorok, bisa memberikan jeruk nipis ini dengan cara dipotong terlebih dahulu dan langsung dikasihkan kepada ayam dengan cara diperas dan lalu langsung ke mulut ayam. Itu diberikan di saat pagi atau sore hari juga bisa. Dengan teratur pasti akan penyakit itu akan hilang. Dan pemberian untuk proses pencernaan pada ayam agar lancar bisa juga dicampurkan dengan segelas air hangat yang bisa memberikan dampak bagus untuk proses pencernaan pada ayam. Jadi berikan segelas air lalu di spet juga bisa, itu lebih baik. Oke, itu saja yang saya bisa sampaikan, semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tenak, beto wong beto cerita, mantap.